Stefan.
Góðan daginn, fallega fólk, velkomin hjartanlega á Bullseye. 5. umferð Nóvi-deildarinnar að fara í gang og frábært að sjá hvað mörgin. Við spilum annars besta 7 eða besta 5, það stendur á riðlablöðunum. Nokkur ný nöfn, frábært að sjá það. Þannig ég fer svona rétt yfir bara reglurnar. Við förum eftir riðlablaðinu og þar kemur fram hverjir að spila og hver á að skrifa. Það sem Sviga, hann skrifar. Við köstum upp á hver byrjar fyrsta legg. Á spjaldtölunni takk sem heitir coin toss og keppindu velja heads eða tails og svo íti skrifarinn á coin toss og þannig sá sem vinnur coin tossið, hann byrjar fyrsta legg. Ef að staðan ef það semst 8 leggur þá púliði. Svo sem byrjaði leikinn byrjar að koma. Ef við erum ekki búin að klára legginn eftir 15 umferðir eða 45 pílur, þá búllað. Og allar pílur eftir það, þótt þið ruglist takir óvart út en þið eru komin fram yfir, þá gildir hún ekki. Þá þarf að búlla. Bara vatn á keppnisvæði, þannig að allt gos, áfengi, bara vinsanlegast við erum með það niðri. Bullseye býður örugglega upp á eitthvað gott að borða. Þið eru ekki búin að segja mér hvað það það örugglega salmökkur og pizzasneiðar og eitthvað. Og síma á silent, takk, og snjallúr, ef þið eru með svoleiðis. Í 9 manna deildum erum við með aðeins svona smá öðruvísi pælingu varðandi hvernig við spilum þetta. Við spilum þessar 3 umferðir og það eru 3 keppendur sem eru saman í mini-riðli. Þannig að 1, 2 og 3 eru saman í fyrsta holli, 1 og 2 spila, svo 1 og 3 og svo 2 og 3. Þannig að þeir 3 keppendur klára og svo pása. Og svo verður þá 9 3 sem eru saman. Við erum að búa til svona smá mini-riðla inn í 9 manna grúppur. Og þeir eru þess á sama spjaldi, þannig að við erum að minnka þessar ferðir fram og tilbaka. Annars stendur hérna, gefum okkur smá hlé, alltaf eftir hverja 3 umferðir, þið sjáum það á riðlablaðinu. Og annars bara segi ég, njótum þess að spila, virðum andstæðinginn, virðum leikinn, virðum okkur sjálf. Ásir eftir bætaðinfru. Ekki gleyma hlúðaskapinu. Það farið í deildnar eða? Ég í mótstjórn, Björnsir í mótstjórn, hvernig Björnsir, þannig Ási. Og skrifar að reglur, ef þið ekki alveg svona hvernig maður á að haga sig sem skrifari, þá stendur hann niður við töfluna áður en þið vallið inn. Og ég skal lesa gulldeildin á 9, 10 og sviði, silfurdeildin á 11, 12 og 13, bronsdeildin á 6, 7 og 8, hérna, kopardeild á 1, 2 og 3, þessi eru hér, járndeild á 17, 18 og 19, þarna blídeild á 23, 4 og 5, og áldeild á 20, 21, 22. Gulldeildin 14, 15, 16. Gulldeild kvenna. Gulldeildin. Við byrjum bara þá eftir svona 4 mínútur. Það eru pennar hérna. Ef þið ekki vissi hvað deild þið eru, komið það bara hingað, þið eru með þetta hérna. Annars segir ég bara gangi ykkur vel og game on.
Einfaldur 14. Þetta er einfaldur 22 og 17.
26. Jú. Jú. Allt er gott. Já, 26,51. Ekki? 26,50. 26,50, já. Það eru 77. Ég skil ekki neitt. 77. 76. Sitja fyrir mig, 26.
Og svo þú veist ekki klára. Ertu ekki klára? Þú bara fylgist með hvort þið klára fyrsta en eða þriðju. Er ég ekki fyrir? Já. Já. Tuttugu og þrjú.
18%. Þetta er 3 og 17. 3 og 17, 3 og 19.
Skora var velja, sko, hún er fyrrnefnd þarna en hvað var að fara eftir? Jeps. Þið segir mér bara, ætli að kasta þessu? Þeir eru nýbúin. Á, ok. Já, vel gert.
myndsréttarsex, það hefur það staðan, það er ennþá í því.
Seinasta fyrir púl. Nei. Kemur fyrir grænna. Já.
Lexur og fasta nýju, þannig að við getum ekki. Já, með að býða. Já, það er rétt. Það er líka til. Já. Senast að fara í bóka. Allir bara marga pínu tóknir. Það er sniðugt. Sýnist gerði að vera næg. Já. Gerði það næg.
að passa sig. Við getum blata. Ég held að það er satt 43. Sådär.
63. 14 plus 27. Ja, precis. Det kommer i linje med lika. Það mikið? 9 sinnum, ég man það ekki. Það 71 metrar. Það er jafnvægið. Það 78.
Þetta er 15. Þetta er pólleg. Þetta ekki stanslið það? Bara, Hvernig mælum við svona? Þetta segir okkur vel að liti. Ég veit það ekki, þeir mælum það er dómarinn. Já. Mér finnst bara best að það víst þetta nákvæmlega eins. Hvað fyrir ég? Ætlaðu að vera þessi? Hún er nær þessi. Sjáanlega nær. Já. Gekkja að leika búli. Ekki. Bara taka þetta. Það er ekki alveg skemmtilega stað. Nei, það er verið. En vinningur.
game.
Sveifla á hárinu og
djóka í kuldanum. Já, það er alltaf smáður, skýtur lyktina ekki. Það er engin smáður.
Þú átt að hérna toss your tail. Ég var hún að segja að hún er að skrifa. Það er ekki verið að segja ég rétt. Hvernig er þetta? Jú. Náttúrulega með bara vatni og sjöðulas í. Hvað sagði gerða mín? Það var bara hett. Ég man ekkert hvað það. Sko. Viltu tilbúin? Thank you. Heads and heads. Tilbúin. Já. Þú veitir bara.
Ha. God damn it. Síðasta fyrir pól. Steinbjörn. Það er Steinun.
Non c'è.
frábært. Hvað er það? Okkur er þetta bara ein píla sem við vill gera með. Nákvæmlega. Þetta er ekki lægir, sko. Vel gert. Takk fyrir. Hvar eru þið? Hvað heitir þið? Ég segi Hets. Hedges. Það er bara. Linda eða ekki? Jú. En gerðu þú til það? Ég sagði Hets.
56.
Svo þrír. Þá í. Nei. Er þið í fimmunni? Já. 9 eða ekki? Já. Þetta. Nei, Þið er 35? já, jó, ég verður. Ég sá fyrir mér sem þrisvar sinnum. Sorry. Átján. Já.
byrja að setja þetta. Fyndum heitir akkurat í galt. Mér finnst það svo fynd. Má ekki djóka? Þetta bara aftur okkur við höfum unnið hérna. Já. Já. Í þriðja, þú færð ekkert endalaust svona, eða? Nei, en mér er það sama. Ef þú hefði bara klúðrað einu sinni, þá hefði ég unnið þig. Eitthvað ekki færði heldur en ég. Það er svo að finna eitthvað virku. Það er hett. Hets, já. Það er svo, herru. Oh my god. Þetta er ótrúlegt.
Já, hérna. Já, ég var 9 fyrir ekki. Já, ég býð. Reynir, það kom ekki vatn. Já, já, velkvæmst. Það þrýr. Já. Aðeins að prófa þrýsting á sig.
46. Komstu með? 20 og 12 og 14. 46, já. Sorry. Seinasta fyrir fólk. Is it in? Ég er að byrja. En það er bara ég og þú og hún skrifar.
senast þetta er búið? Ja. Þú ert ekki að mæla. Nei, þú ert nær. Nær. Já, ég er nær það trippólinu. Tjúfusins. Á ég að byrja, já, ég að byrja. Röð með lágum töfum. God, þetta er svo hræðilegt hjá mér svona. Það er ekki.
Herri, sko, þegar maður æsist svona, þetta er 120, 120, ef þú hefur hitt einu svona enn, það eru stöngið. Ég veit Já, ég veit að ég var líka svona áðan. Ég veit, en málið það, á þessu fundi, ég var bara datt út. En svo þegar ég sagði, ástæði ég sagði, tjúmur, það að ég fattaði talan, þú veist, ef ég hefði hvað ég er, það hefði... Já, en þegar ég var bara 140 og með 70. Já, það var svo fyndist að ég leggst. Ég veit það. Ég er ótrinn, þetta var ég bara, en svo bara hluti, ég fyrst að ég verð og svo Ég veit það, þannig ég var bara, því ég sá þetta bara. Því ég sá þetta bara sýttur að það er Ég veit það, ég var að vera líka. Það er alltaf gaman.
Nei, bara, ég segi bara Ekki Erna erfa nafni. nafnið? Nei, það var bara með blaðinu. Ég veit það.
Ég held ég var nú alveg að gera bækuna sem ég kom stóra um ekki. En svona er það. Og það var alltaf leikir.
Já, endilega. Alltaf mér hann heiti miðjuna. Það er alltaf eitthvað svona.
Er Harpa skrifið fyrir hérna? Ert þú undan? Ok. Þannig að þá hefur þú valmöguleikanum tossin, coins, tails. Heads it is. Má ég byrja þá? Takk fyrir. Þú leiðis. Nú komum við vel.
Já. Yfir. Þetta er 10, það var 43 eftir. 17.
5. Já, þetta finnst sér. Fyrir ekki. Ég sagði þetta ekki. Nei. Ég held að ég bara klára að gera í þessa reyti, sko. Nei, það er alveg mjög anrætt. Þetta er alveg ekki hægt. Það er svist að skrifa honum. Já, gerðu svo. Það var svo vel. Já, ég veit það. Ég bara, það var ekki fyrir. Já, góð gangi yfir. Nei, hvað viljum við? Jú. En næst inn fyrir mig. Já, það er 32 eftir. Nei, hú, lengst. Það síðast að fara í búl. Það er gert. Það er 25 eftir. Já. Og þá er komið að búlinn.
Það er best. Mér sýnist bláa pílan vera næg, en mér langar að fá pílulana. Hún er aðeins með, þessi bláa. Hver á þessa bláu? Já. Það munar ekki miklu.
Ég steindi mig. Ó. Það leggur. Takk fyrir. Já. Já, nákvæmlega. Kekja? Má ég koma? Má ég koma? Alveg. Til þér. Ekki. Já, ég þarf að pröfa hérna aðra. Ég þarf bara ekki alveg að pröfa. Það var ekki. Nei, þetta er ekki búið. Það er ekki að minn fá sjálf, sko. Ég segi tails. Já, hann byrjar. Já, ég veit það. Ég gleymdi því. Þið byrjar. Segir mér þetta. Og það er bara núna til næsta. Já. Þegar ég er búin, sérst. Okay. Byrjar núna. Byrja ég ofta þessum tölu.
Oft verið þannig leikur sem við komum að svakla átt að ég kalla Arsenal út fyrir fantasy fyrir sögna. Já, það. Nei. Ég var sko í það er bara jólin komið.
Eigum spreng. Eftir. Hann 25 eftir. 25 eftir. Já. Hann getur 25 og svo breytir niður. Og ekki... Svo. Fjallfraus. Nei, það er líka einn. Gekk svona vesna. Síðustu fyrir bónu. Sex haldir. Nei, jú, 6 haldir. Nei. Gulli. Já. Á hvað lít ég hérna? Veit ég eftir það. Ég er að taka svona, já. Nei. Þetta er það. Já. Svo getur bara, missa eitthvað. Ég veit hvað. Eitthvað. Og svo bara fyrstu fylgina eitthvað. Ásakið. Ég byrja það. Velčení. Pétur.
Vitlaus reyndar. Þetta er 7, er ekki? Við rækna bara alveg þetta eru 42 54, ég veit ekki. Þetta er 21 pluss 12 pluss 11. 21. Nei. Ég ætla að fara tilbaka. 21 pluss 11 pluss 12. Ég vildi bara vera eitthvað annað ásækjum. Já, þetta er það. Ekki 20 veit ég, við sprungum. Nei, missum. Jesús, Bara bestu þig. Þessi þeir fyrir mig. Já. Bara fer ég tilbaka og geri svona. Já.
Ja, sorry. Indiana er þetta einfaldir. Ég er einfaldur. 26. Já, 26. Ég hef að segja. Það er bara það. Ég er 36, 34, já. Nei, 65. 65. Nei, 30, 65, 25 og, já. 66. Nei, ekki. Ó, já, ég reiknaði, ég hef 1, ég hef nú 24, 25. Verður að trúa mér. Já, í. Vel gert. Já, byrja.
minnir. Það er ekki að virka þessu. Ægir. Fimm. Hvað ég gerir núna? Ég býða. Við erum að búna. Jú, þú byrjar að ná það, sko. Já, í áttaleiknum. Í byrjun? Ég hef byrjað að byrja. Sjá það á blaðinu. Já, ok. Það taka nú úr það? Já. Þið náðu ekki? Allt bra. Já, það er vel. Takk ég vel. Gangi ykkur vel. Takk fyrir. Aceite.
36. Já, 14, 13, 27. Jæja, þá kom álfurinn. Nei, tveir áttir. Bara hægt til hliðar. Nei, missa hann. Æ, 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 æ. Neinastalli.
49, já. Nei, næsti bær. Ó, það. Síðasta fyrir bóri. Hvað er við gert þér á? Nei. Hvað búli? Á ég að byrja á því, eða ekki? Nei, það er ekki því. Þetta grínir, það er nær. Já. What? Takk fyrir. Takk fyrir. Ég þarf að...
gaman. Þú veist, gleði og gaman. Já, veist. Hvað er þetta að vinna? Ég fikk sérði. Þannig. Og ég ætla bara að hafa gaman. Já, nákvæmlega. Og líka vonandi fólki með mér. Já. Þannig. Það er fyrir hér. Svo svona ég að... Ákvað. Eitthvað svona gaman. Já. Hvað viljið þið? Þetta er þetta. Ég ætla að segja til bara. Það kemur ekki hels. Jú. Ég er svo góð í dag. Það er á mér. Nákvæmlega. Er þú klár? Já. Já. Hvað er þetta 90+19? Þið er 55, 38+17. 38+17. Takk fyrir. Einu sinni var ég ekki eins. Adjö. Já, 24,16. Ringa það. Allt í góð. 5 sinnum 17 og 8. 5 sinnum 17 pluss 8. Nei, 4 sinnum. Jesús byrja. Já. Ég bara, mér langaði að spyrja bara. Æ, takk fyrir. Ég er alveg. Svo kannski tekið eftir. Ég er tveir í dag. Það var bara svona... Það var mjög góð. Takk. Og 8. Amalí, það líka. 76.
46. Fjörutíu og fimm. Alveg hífin og jörn. Þetta er ekki þetta. Jæ, það þessi? Það var ekki. Svo taka við að mér. Það var þreiföldur. Nei, tveir. Já, 20. Nei, 22. 17,2. Já, 17, 2 og 3. 17, 3 og 2 sigur. Ég er 22. Já, 17 pluss 3 er 20 og svo pluss 2. já. 22. Já, ég er Ég gerði 22. Við erum alveg í gríninu. Já. Nei, Fyrirgefðu. Það er bara með ykkur í tölvunni. Já. 41. Jæja. Mm, 19, 14. 33. Já. Sjö. Já. Hvað fór ég? Bara flug. Setja sjö. Það er rétt. Já, 27. Já, já. 100. Já, já. Er þetta 57? 76. 57 pluss 19 pluss 7. Já, 33. Já, 21. Fjörutíu og sex. Fjörs. Já.
í gríninu. Hvað, 11? Nei, 9. Það er 7, 8, Við skulum Já, ekki gera of mikið úr þessu. Þetta er bara... Ég er bara ekki svo að gera hann út af. Ég fatt það ekki. Þetta er 5. Nei, haldaði. Nei. Ég sé það, Pétur. Já, ég er verið að segja það. Þetta er 2 plus 17. 39. Nei, þetta er það. Nei. Fljótur. Það er 2 plus 17 aftur. 34. 34. Já. Þetta er mjög góður einn. Fínt að fá þetta. Halldór. Já, þetta er með hann. Femtio, 2 plus 34. 86. Og pluss 2, það fikk ég glemja. Já, Já, 13, 52. fyrirgeð. Já. Ættir ekki að það. Æ. Ja, dat is wel het zes. Þetta setja ný. Já. Ja. Æ, 26. Fjörutíu Já. Kom on. Nei, við höldum áfram. Það þarf að vera stundum að það. Þetta er 86. Smá.
ég. 21, já. Thanks. Plus 26. 77. Nei, það voru 38 og 16. 38 plus 16. Já, 54, já. Anda? Kjárlega! Þá held ég að byrja þess að þér að reyna þetta sko. Það var 36. Já, vel gert. Það var ekki þetta svona. Og hann er ekki þetta... Þið voru ekki komið að... Nei, þetta er ekki þriðabíla. Ég er með það. Og þetta með aðra bílu. Það er að frétta. Já. Önnur bíla. Confirm. Takk fyrir. Þetta var vel gert með. Þegar fólk fyrir svo ótrúlega hafnið, það bara býta þess. Sko, sjá það. Instagram? Hættir að með ekki farmblast. Nei, það er það píla. Sýndu hvaða pílu er það. Það byrju. Svo eina er náttúrulega að kasta hana, ekki, er það stillaður upp svona á línu. Ekki kasta það upp. Inn með maður.
Leo. Ja, han her er min. Jeg har en min. Ja, hluti. Hver og hver. Kristina. Oké. Klaar voor aan. Nee.
Við erum á hlýðarkoma. Já, hér. Þú veist, ég vil ekki vera að snúa svona við. Já. Þeir eru bara að skipta stólunum út, eða? Hann er lætið, þú veist það. Hann er lætið. Miklu lætið. Tails, þannig að Linda byrja leikinn. Linda byrja. Þið segjum mér bara þegar þið erum tilbúnar. Nei, hver er sex? Við erum frá þetta. Við erum þar með. Er þetta bókafýrin? Já. Þetta er meira. Ég veit það, og meðan ég fari ekki sleikum mitt og það svæði mitt. Hvað böðum að hætta að þetta? Gildir þetta ekki? Já. Byrja. Byrja. Ok, Takk vel. Arna þarf að byrja. Vá, hvað er út um allt?
Bara bulli. Leggja það. Leggja.
Einn rýrt, hvað velur? Ég ætla bara að segja teils. Takk 6. Já, eða 3. Ég skal segja ykkur sögu eftir. Klárið þetta. Ok, við segum það. Helst nágranni. Síðast umferð. Það er rétt. 21.
Ok. Takk fyrir kjærlega. Stórt í veginn. Ég hefði verið góð svona stóra töp. Ég er ekki veldig góð en ég er svo lónið. Ég er bara Byrja Linda. Ja, då väljer jag. Ja, då väljer jag. Ég ætla að fá að taka þér á. Sagðirðu hvað? Kom helst. Sandra, varstu góð? Akkur er ennþá hérna með? Þú hefur gert, þú voru bara að gera annars ekki. Ekki? Varst þú ekki með kástina? Henni tala bara það. Ég er bara með Karstein. Ég er með 37. Ég fylgist með þessu.
skrifa eitthvað eða? Sandra. Búja! Hvað var það? 81. Hvað feiti ég hefði? Átrúlega.
Nei, 49. Þetta er 2, já, ég er glæðis við 49. Það er við séum saman. Ég styrði alveg. Velkomin í hópinn. Það er styrði fyrir mig. Tekið þetta bara út. Og gerir börst. Ég setja 17. Góð 30. Hvað segir þú gott? 77? Þetta er Síðasta fyrir búin.
Þetta fyrir 7. Það er ekki 7.
Heads. Já, og það heads. Við bara byrja að linda. Ok. Gangi ykkur vel. Já, takk skemmtilega.
Það er svo gaman að spjalla við þig.
bara Hvernig ertu? Bara tilbaka. Tilbaka, svona. Víktu bara á einn. Ekki láta í annan legg fyrst. Hörðu þú á honum? Svona lélega aðstæða hjá mér, þú getur. Fannst að laga hjá Ég fór að laga hjá henni, jú. Það sem Já, ég var eitthvað að fasta. og svo þetta Skilji.
1929. Já. Ég er bara að drepast og kulda að spila hérna. Finn ég ekki kuldan sem kemur á? Nei, betur fyrir að ég er kafna Ég er bara... Löngu komið á þetta. Já, verður. Já, þú kvölda.
Hvernig verður þetta leik núna? Ég veit ekki, þið erum bara að leiða þessu. Er þetta ekki búið þá? Ég veit, það er það, ég er ekki snakki. Það er nýtt, já. Nei, það er skemmt að koma. En mér hef ekki komið um hvað nýtt. Ég hef aldrei, ég ekki sem komið í þetta hús. Í alvörunni? Aldrei? Þetta er ekki svona. Þetta er ekki svona húsið og svona. Nei, það er ekki með spilvarla og svo
Ási. Það er ekki viss tíma eins og við erum ekki að. Þetta er 8 mánuðir en það er... Já, við settum alltaf í bæði sko. Það er skrifað fleira einhverjum þess að koma inn í sko. Það er ekki allir sem gera það. Það er ekki erfiðara sko.